Ada, ada. Amang. Sehat, Amang? Iya. Baujang katu, kang? Amang deng sapa? Ini aja. Kata ini. Ujang keras, mo turung tadi rupa. Iya, so itu tu. Dua kali nyanda taturung. Tiga kali udah baputar. Iyo, tiga kali? Iya. Tiga kali dong da bilang, iyo, pokoknya sampe. Om Naldi. Om Naldi. Makase, sehat. Aduh, ujang kote keras, kang. Coba aja sini. Oh, iyo, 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 Om Naldi. Iyo. Iya. Kata, emang nda pake mantel? Nyanda apa-apa. So sampe torang ini dua kali, itu dua kali torang, dua kali atau tiga kali, mari kita pegang. Sini jo. Oh, ada pengumuman di sini. Ada bilang, Apa? Ada bilang kalau so tiga kali da turun. Nah. Sini jo, Amang. Om Naldi pe ada, ada. Sini jo kata, nanti kata tunggu sini jo kata, nanti dia kamari. Om Naldi pe apa? Om Naldi pe HP. Kong? Dia boleh jaga ini di anu, kong dia itu baputar. Iyo. Pokoknya tadi so sampe sini, kong dia nae ulang. Kurang kaki ulang, kong akhirnya pengumuman, mohon maaf, karena jarak pandang 7 senti, cuma depe awan besar skali. Depe awan, wah, teka gitu, kiapa le ini? Jam berapa so? Mar nyanda. Oh, memang terlambat, kang. Maka 7.30. Iyo, kote sebenarnya kok jam 7. Iya. Jam 7 kurang. Aduh. Dalam hati mau balik ke mana ini? Kita berpikir tadi so mo ke Makassar ini. Orang lian apa dia so pigi di apa? Iya. So pigi di Likupang. Bale lagi. Padahal so 5.30 ta so lia dia so oto baturung. Iya. Makasih nih Om Nodi. Tuh. Amang, tunggu. Boleh, Amang? Nanti kita kasih. Berapa, Amang? Tunggu, tunggu. Tunggu, tunggu. Om Nol, tunggu, Om Nol. Ketun, eh. Nanti sabantar, ndak apa-apa. Om, Mama punya tampa. Selamat pagi, Ma. Aku di sini. Menemukan dan mendapatkan jawaban ini. Dalam pelajaran kedua tadi, secara singkat